Amen, amen, amen. Amen, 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 amen. Ngowa kuqala. Masimeleni sicela uba umongameli Ntsini asenzele umthandazo. Kulungile Nkosi yamakhosi, uThixo nalapha emangcwabeni. Bunguye izolo, nguwe namhlanje, nguwe ngomso. Izulu nomhlaba lawudlula unguThixo. Siyabonga Nkosi, Thixo wethu ngeento zonke osenzele zona. Thixo wethu, silapha ke ba kulo msebenzi kweli litye. Sikelele ba uthamsanqelise ngenkosi yethu Yesu Kristu. Amen. Dumisani uYehova. Igama lika apha ekhaya babini bame pha emazantsi, nalo mntu uzawufunda phakathi kwabo. Remember me. Remember me. Masifumane isifundo sethu. Ke kaloku uAbhisalom ekudleni kwakhe ubomi wayethabathe wazimisela ilitye elisentilini yokumkani, ngokuba ubesithi, Andinanyana wokulikhumbuza igama lam. Walibiza ngegama lakhe elo litye, labizwa ngokuthi sisikhumbuzo sika-Abhisalom unanamhla. Mayibonge iNkosi. Amen. Enye yeento ezibuhlungu ezenziwe imfundo kukuba singabaxabisi abantu bethu bakusishiya. Siyalibala ukuba kwaba bantu babhala iBhayibhile bawathatha amathambo kaYakobi bemka nawo eYiputa. Ngoko ke ndiyayithanda le nto yenziwa apha elifemeli, imaka eli ngcwaba laziwe lelika olwethu. Mayibonge iNkosi. Ngoba ngoku uzawuba kuluhlu lefemeli ekuzabakho abantwana bolathiswa ngaye, kuthiwa ngutata omncinci, ngumalume, ngubani, ulele kulaa ndawo. Le nto ubona ubundlobongela buninzi eRhawutini benziwa kukuba abantu abanayo ingcambu yosuka. Abanye basuka eMaputo, abanye basuka ePolokwane, abanye basuka kwenye indawo. Yenza uba le nto kungabikho velwano. Xa nisazana nisuka emxambule niyaxabisana. Namathambo kakabekwashiywe ayamakwa kwenzela aziwe. Ngalo mhla we-21 kaFebruwari ka-2026, ngegunya endilinikwa nguThixo inkonzo yaseReformed, zalutyhila ilitye likaOlwethu Ngeno. Amen. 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 Masifunde. In loving memory of our brother Olwethu, born 1996, January the 1st, died 26 February the 8th, buried 2026 February 2021. Rest in peace by Catch Msuthu, sohlala sikukhumbula. Amen. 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 Kwesi sithuba sawuthi sawube samkele ufefe. Abafuna ubeka ilitye babeke ilitye ngokwefemeli, abafuna ugala umhlaba gala umhlaba ngokwefemeli. Bawu-Archbishop, namhlanje undiphambile ngoba iingubo zakho uzishiyile. Akunxityelwa mntu uswelekileyo, unxityelwa uba kumelwe uThixo anikwe uzuko. Masiphakamiseni izandla uba u-Archbishop ungena asamkele ufefe. Ngaba ufefe lenkosi ngahlala phezu kwethu sonke ngoku kude kube ngunaphakade. Amen. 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 Ingoma kwifemeli iqhube le nkqubo, sizobuyela ekhaya. Ndibethwa luvalo. 14. Okay. Ndibethwa luvalo. Bathethile abeSuthu ke, bathi yonke into igqityiwe, masambeni.